Memasuki musim pancaroba, cuaca yang gak menentu bikin banyak orang gampang terserang batuk dan pilek. Kadang karena kehujanan, kurang tidur, atau daya tahan tubuh yang lagi turun, kombinasi pas buat virus menyerang. Tapi, sebelum buru-buru ke apotek, ternyata ada cara alami yang bisa bantu tubuh pulih lebih cepat. Menurut Ketua Umum Perkumpulan Dokter Pengembang Obat Tradisional dan Jamu Indonesia, Dr. Ingrid Tania, beberapa bahan dapur yang sering kita punya bisa diracik jadi obat herbal ampuh untuk meredakan batuk dan flu. Katanya, kalau rutin diminum, 3-5 hari aja gejala bisa reda. Nah, berikut 5 racikan alami yang bisa kamu coba di rumah. Pertama, ramuan jahe dan bawang putih. Cukup rebus irisan jahe dan bawang putih, lalu tambahkan madu dan perasan lemon setelah matang. Minum hangat-hangat dijamin lega di tenggorokan. Untuk anak-anak, cukup separuh takarannya aja ya. Kedua, campuran jahe, kunyit, dan pegagan. Rebus semua bahan dengan 400 ml air hingga tinggal 200 ml. Jangan lupa tambahkan jeruk nipis juga ya. Rasanya segar dan bisa bantu meredakan meriang atau perut nggak enak juga. Ketiga, ramuan jahe, lengkuas, dan daun patikan kebo. Semua bahan dihaluskan lalu diseduh dengan 150 ml air panas dan disaring. Racikan ini bukan cuma buat batuk, tapi juga bantu melegakan sesak nafas. Keempat, ramuan sambiloto. Memang rasanya pahit, tapi ampuh banget buat redakan demam dan batuk. Cukup rebus sambiloto kering dengan air, lalu tambahkan madu biar rasanya lebih enak. Dan terakhir, yang paling creamy, susu kunyit lada. Campur susu dengan bubuk kunyit dan lada, panaskan sebentar, lalu tambahkan madu. Ramuan ini bukan cuma enak diminum malam hari, tapi juga bantu tubuh terasa hangat dan rileks. Selain 5 resep ini, Dr. Ingrid bilang bahan lain seperti adas, mint, kayu manis, hingga kembang lawang juga bisa bantu meredakan flu ringan. Jadi, daripada panik cari obat, kenapa nggak manfaatin bahan alami di dapur dulu?